Omu bazaani 36 abu omutendeki Paul Put yaayeta aha tiimu ya Uganda Cranes barimu Hillary Mukundane owa Vipers hamwe na Paul Mucureezi owa NEC. Mukundane we abaire ari aha tiimu eyazaana omu z'okutooranamu okuza omu mpaka ezi ahu Uganda yasingire Burundi esaabiiti ehweire. We Paul Mucureezi nawe yaagaruka aha kwegaita aha tiimu egi omurundi gwe gw'okubanza kwiha aheruka kuba naazaana tiimu ya Uganda Cranes omu mwaka gw'enkumibiri ikumi na mushanju obu ateeba goolo ina wenka o Uganda obwehonda South Sudan aha goolo 5-1. Ivan Ahimbisibwe owaazaanireho tiimu ya Uganda erikushohoza tiimu ya Burundi aha murundi ogu tibaamweta. Coach Put nabwo yaatoora n'abazaani abato abashatu abarimu James Bogere, Brian Jara hamwe na Isma Magara abaye nibazaana tiimu ento ento ez'abatsigazi eya Uganda Cubs eherize kusinga empaka za CECAFA eza Under 17. 27 names, but for the goalkeepers we travel with three. But I prefer to get four goalkeepers also in the sense for the CHAN, so that he can work with my goalkeeper coach, that he also has an idea about local. So that was the meaning of it. Ebyo bikiri aho, tiimu ya Liverpool yagyenda owa Tottenham Hotspurs kuzaana omu mpaka eza Carabao Cup semifinal enkiro y'okubanza ekiro ekisha 5. Omu semifinal y'okubanza ebireho ey'enkiro y'okubanza omu kiro kya busheshe izooba, Newcastle United etiire tiimu ya Arsenal aha goolo 2-0. Isak's in here and he couldn't miss. Newcastle have taken the lead in this semi-final and it's Alexander Isak again.